West Karbi Anglong, mate Nijang Karbi Anglong. Ladak abang aphrang 20 nong Baithalangso pusi isivet MLA seat do. Laso atangka pen ilitum kaita kadure. La along kaprek jurisdiction abang kom he adim sa population aphrang pen poisa longpo, bang echetang muchot, timun muchot. Te ilitum abang ke MLA inut vet po, para aphan jum hekpo, klem dak. Ta non abang ta la ta thang kibong kangkir avepin pen, thang adhorna avepin pen bang chingki chingvai amat nangpachokpidet lata. Non ke ilitum abang ke 20 nong Baithalangso adim abang ke 111 lake Rongkhang lo, 112 abang ke Amri. West Karbi Anglong mate Nijang Karbi Anglong hini MLA homosti ilitum longloklo. Lake akaprek laso credit jok ta kalilo, ilitum CEM sir, ilitum chinghon nai ning chethenei ilitum CEM sir a-credit lo, alangli kabor-i thek, kachingki thek, ka-convince thek, kethek amonit alangli abang. Kalima alangli, labang ejok ilitum choro vek nai lake. Phurkimo seta alangliphan abang ke jok ta mane chikimoji. Mu am ta. Kejut chineng pen arju. Pen abang ke ilitum CEM sir. Lammet amei aphan kachinghon pen amat lahai dihin, mane budget along nangduri ponpi, lapen nangpa-ongpi, labang ke. Mane kachoro kethenei alam lo. Pen anparta mi atiripi amei atum sami, alanglitum abang lahai puhu, lahai akitap, kangpu akitap, tok bangphu, hir bangphu atum aphan a-budget lahai pen pi pen amat, pak pharo abat, lahai akitap abang nangpaklangpi abang nelitum aning arong lo. Pen ladak kechun abang ke dak ketun kedang pen chenglok. Di, kipu, theng kipu pen chenglok, lo kevan atum, langpong kevan atum, lang ke-ora atum, la sound system, ase kethe abaha, latum ke kabor-i atum, pen anparta mi atur, light, bro, light pen chenglok, departmental exhibition pen chenglok, ladak kejor kelang kulat kadokave tame la nelitum la, pimete ho, ilitum abang Sengmirap abang. Ilitum Sengmirap abang atum sami ajo phenglo chipupe apor chipilo. Pini arni marli sarpimar atum sami apor nangchipidunlo. Anke pen chenglok karkok di kapangthir along sami. Kadokave ta apor chipilo. Pen pimpu akehai atum sami alangtum ta apor nangchipidunlo. Lindokpu akehai atum sami apor nangchipidunlo. Rong asar atum sami apor nangchipidunlo. Kadokave ta ikhei alam, lammet alam, lamchong alam pu amatsi iminang akam iminang chiklemkle de, amatsi klemji pu ison alam pen amatsi kadokave thurpak pen keklem ajoinesi chunlo. Ta pini nongve ijo abang ke lun kan amalin dolang lata Arnam along hirjumi hanglo, chun pamiji pu aphan. Pichun pamiji aphansi kadokave aphan tame nanglitum athur pen tame jongsi laso ta non nanglitum non mate pali theklo pulo tangte pichun paminang pusi kadokave aphan choningri. Alangli dak vang pen amat pinang an alam ingtung kan than chekanglo. La ihu alam itum khei. Khei pulo tangte kosonsi kopi aputhaksi ning arong chibinei ma. Kopi asai akam si alangli keklem amo ma lahai alam ta ilitum chininei. Labang mepit alam lo. Pen anparta mi ladak isi akimi nei. Ning karong nei alam abang ke. Pining aningkan, ningkan isek, atiripi ameipi along abang ke pak pharo abat aluthui mate akitap ingpu pon longlo. Labangso aluthui akitap kave kaduri pen ajoine, ili penang an arleng ove kimi punoi la komane kapori aning kehang, di, aning kehang atum abang lason alu longledet ati. Lasi pining abang ke, penang an tok bangphu, chap bangphu, hir bangphu atum sami isi avarsai longlo. Athema lahai avarsai konat penlo pudamlo pulo tangte Karbi Anglong Autonomous Council ilitum CEM sir abangsi budget along nangthap ponlo. Aphrang ke lakh pho pen cheng pen vangbom, vangbom, vangbom. Pachuning an abang ke lakh phokep. Pining abang ke kuti isi, isi a-budget CEM sir abang. Pachuning Volongkom Aji amei alongsi, rat ameipi alongsi ningje dak. Ningje ateng pen pilo. Lapen 60% a-budget abang ke luthui. Ate la chap bangphu, tok bangphu, hir bangphu, lahai aputhaksi lahai alu paklangji aphansi, alanglitum khorot tap khorot phru abang kali, athema alanglitum lahai akam along klemlo, labang ning arong pil alamlo. Lapen abar poisa abang nelitum ladak tirikam atum aphan do-an tame nangpilo, labangso kepi ateng pen dorde pusi nelitum chirum chibam pen, komane ning kangsam pen nangpidun sami pichun longlo, labang ning karong. Nangcherapdun abang pu abang pidopit, mane asap vet seta apor nangchipidun, ajo nerlo pupe apor nangchipidun, lammet lamchong aphan itum cherapri te komatlo cherappo, pu bisar abang pute ning arongpit, pen anparta ningkan thomkep aphrang ladak nelitum kapathu aklam along, Bhoksong pathu aklam along sitame lammet amei dolo. ningkan 1995 aningkan ahut, 1995 aningkan ahut. Pen ningkan 30 aphi pining nelitum bidonglo. Ta ningkan 78 aphrang pen nelitum bor-ilo, Lammet Amei puthot dak kevanji aphan. Ta pining abang vanlonglo. Lammet Amei kopilo pu abang kachinine ave atum ta do nelitum angbong. Lasi Lammet Amei vanlonglo apot penang an ave atum chinine abang kavelo. Lammet Amei ke ilitum khei chethelo. Lahai alam aputhak non chinilo penang an lamjaipo, lamjaipi atum pen sami penang an alam thanponlo. Tokbangphu, chapbangphu atum pen sami, hirbangphu, hirbangphi atum pen sami penang an ilitum Karbi alam, di, ilitum lahai abang ke penang an pangrum kangkrung kangsai pen sami lahai abang ke klanglo apot ning aronglo. Non iphrang abang ke ove kimi atum aphan ke akejoi abang ke dolo pu abang si neli ning mathapon. Lapen pining labang ke dak nelitum Tirikam Amei do-an Asanchom Amei pen sami abatai batai nelitum cheparailo, je ladak abang araki ahormu ta jor nangne, pen chodet nangne, jundet nangne pu tame penang an cheparailo, lapen seta isi akimilo, lapen ingthirjir nai. Athema itum ansose kangthir abangphu abangphi, ba arong, ba ahavar, ahem arit kedo atum si dak vangji apot. Itum dak le inglongpo alingpo alam kali, jongsi non adin ke Swachh Bharat Mission pu ta isi Bharat angkang pen chenglok labangso message ke all over world si kele damlo. Lasi ingthirjir abang ke do nai, athema kangthir abang jokta aning kangsam. Thangle pi-un-e sami ingthirjir pute, monit atum abang aning kangsam ta dui, kelang ta ilitum ta kedam kedo ta dumesen. Pen lahai ahormu hygienic ta nai. Kangthirthe pulo tangte lake hygienic kavelo. Ladak pen sa kopine bemar pini ta kedui ta a chance the-olo. Lapen laso credit ke ilitum akehai, ilitum kachinghon nai, ning chethe nai, Doctor Tuliram Ronghang sir, ilitum CEM sir aphan si pinai. Alangli abang Assam state a government aphan la-an si convince theklo. Alangli abang official language abang, bang kaprek Bongai akhei tong, Assamese akhei atum ke ko-an an amonit kechi pu alam tame ilitum kongchunbang mei pachini alamthe ahut lahai example vanlo, reference vanlo kali mati. Lahai alam ke ahoklo, kachesong pulote komatne apran dampo, ahui dampo, konatne kekon dopo kali mati. Ilitum thang akekon ave, thang apran damde, thang chibong hori ave, thang kangkir avepin pen ilitum aphan official language abang recognize nangkuripidet abang ke lake Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma sir aphan chorore un-e, aro alangliphan convince damthek, kepakroidet thek abang ke Lammet Lamchong kethe keding anparta ilitum CEM sir abang helo main ke. Lasi lahai hui alam tame ardi che-en thek nai ilitum. Lapen anparta nanglitum langnon. Pini Lammet Amei pusitame isi alam abang ilitum chethanmi. Bang hajar non last Assam alongri delimitation dolo mati di, MP a-seat pen MLA a-seat. Laso MLA a-seat sitame all Assam pen nohok ta kebat seat.